Kamu, Rimarininchi, Rimarininchi, informativo regional. Uyariway, sapapuncha o kay orata, kay wayra wasintakama, yatana kama chikuynintakama. Kay primerimasu tukuyricha huyakuykunata, llaqtanchikpata, Peru suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas, imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw yanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, willarimusunkichik, chaynaqa hayakamuy, willakamuway, utaq asuykamuy rimarinata. Masua Maria Magelia Matalla Tanchipa, Fankichikuna, Kainatari Chaygaram Chikanchik, Rimarininchik Nisham, programa Lanchikwan Conan miércoles, mam, miércoles Piñicachcancha, miércoles, Iskay Chunka, Iskay Niyo, octubre Quilla. Punchakuna problema ripuchkan, Iskay Chunka, Iskay Niyo, Yariki Kay. Semanuk ning semanalnya rikau kay kila ripukunan pak mana chayllachu sino nya kachkanchi rikau fiestas de todos los santos nisqan hawanchik piña rikau legon palegon kay semana manta o sábado manta o viernes sábado manta hallay con gañari que chay diferentes festividades acti vida de rikau legon palegon rimari wa legon palegon rimari Punta de Perta y Tanjipso Temperima Coyocoyle, 8:08 de la noche, Arica y Willia Coycona, Cherimun, Acai Caro Yachta con Amanta. Acai Andamarca, Nishamanta, una pelegona. Cai Andamarca, Acai Miki Cachicanricao. Según Nashanchik Meina, aunque esto, a ver. Kay pinachkanchika Andamarca laupis wawqillaykunapa pallaykuna perqa wichikuyku. Perqa. Hinaspansi chay perqa wichikuykuspan ñitiron iskay mamitakunata paykuna wañuku. Mana chay iskayllachu riki ñitirusqanqa astawanqa pichqas riki kay perqapa haperusqan riki kanku. Pichqa suqta hanchista riki kay perqa ñitirullarqa iskayta wañuqpaq wakiqtaqa riki yanaparullanku hinaspa hospitalman riki aparamullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay pasakurun kay Waychaw Pampa nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna cerca a Andamarca. Bueno, kay Andamarcamanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Andamarca mana pantanapaq manachusmi kay cercallachu. Bien, entonces kay pinachkanchik iskay warmikunata riki kay ñitiruspa wañurachin kay Waychaw Pampa nisqanpi wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypi wañukuq riki kay mama Virginia Péndola Huamán, 47 años, chañataq Maricruz Yauri Torres, 22 años. Maricruz pas wañukulla. Chañataq kirisqakuna riki kachkan tawa warmakuna.
Imataq pasakurqa, a veces kaynayarika, a veces wasinchik tumpata laqlayaykuptinqa rikaw. Imataq pasakurun que paykuna riki raymisqaku wawqillaykuna pallaykuna watanta rikaw, warmapa watanta. Chay warma riki watanta kumplirqa, entonces chaypi rikaw wasipi rikaw, wasipi chay raymirqaku rikaw. Y chay wasip kachkan riki perqan rikaw, perqan hatun como cualquier perqa rikaw, muro de contención, porque kay fotopi qhawasqanchikmi hananlawmanqa kachkan rikaw material nobleña, kay material noble. Entonces kay ukulawman kachkan perqa, chay perqa riki wichikaykaramusqa riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspa ñitirullasqa kay runakunata raymichkaptinku chay nisunchik cumpleaños ninku rikaw misteri maypi raymichkarqaku riki hinaspa riki claro chaypi imaynanpita wichaykamun karqa ñuqa yuyaymanani hinaspa nini a ver kayqa wichaykamurqa porque como raymirqaku bullarqaku riki perqa al airellaña karqa parapa nuyusqa watan mana riki formal perqachu sino putma allpa rikaw, putma allpa posiblemente naraqpas muro conten nishkanchik relleno imaraqpas karqa no sé imayna al airella karqa riki chay perqa hinatin como rayminku bullanku hinatin bullapi riki chay perqa riki sullmaykamun astawan hinaspa ñitirullan chaypi kaqkunata mana sapallankuchu paykunallachu karqakuqa sino achka karqaku sino kay perqalawaman riki paykuna tiyarqaku warmakunapas entonces incluso kay cumpleañero kachkan hospitalpi wawqillaykuna pallaykuna kayna riki a ver kaypi kachkan huk video chayta qawariswanchik chaypi riki justo chay hurqunakusqanku hora riki fotota tomaykurqaku rikaw a ver si tenemos imágenes kayta riki churaykusunchik a ver chaypi riki qhawaykusunchik imaynas chay pasakullasqa apurallaman aspichkanku wawqillaykuna pallaykuna serenazgo pawasqa vecinokuna chaypi pawasqa hinaspa riki amas waqay aspichkanku perqa riki wak ñitiramutin waqay na kirisqakunata waqay perqata wischuparamusqakuña waqay huktapas hurquramunku kayna riki llaki wawqillaykuna panichalyaykuna pasakurun rikaw kay Andamarca lawpi wak waychaw pampa nisqanpiraq rikaw haypikuwan urquspa paqwaychatan pamparusqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay videoman qhawasqanchikmi naq a ver yapachaykusunchik kay videota a ver sumaqta kichaykuspanchik suwachaykuychik kaypi sumaqta churaykusunchik yapatawan hinaspa rikaw kay waychaw pampa nisqanpi kay pasakurun a ver bullachantita aquí enterrado personas apoyando cuerpo serenazgo. Nos encontramos en Huaychao Pampa, el cual acá en el lugar ha sufrido un derrame. Ya, échale. Hagan espacio. Bueno, acá seguimos auxiliando. Féminas, ¿no? Iskay wañukulasqa iskay pampapi wischurayachkan ¿Mujercitas? huktapas hurqumuchkanku waka wañusqataña rikaw wañusqataña hurqumuchkanku huktapas waqay hurqumuchkanku ayataña wañusqataña wakayna llaki pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay Huaychao Pampa nisqanpi ahí está equipo médico legal paykunapas chaypi tarikusqaku fiscal
paykunapas qawarinku hinas paykunawan kusqaña chay levantamiento de cadáver nisqanta ruraykullarqaku. Kaypi qhawasqayman hina wawqillaykuna puriykuna ya nisqani chay como chaypi raymirqaku, takirqaku, bullarqaku hinata pirqa al airillaña karqa hinaspan ripuykamurqa wawqillaykuna pallaykuna lliw ñitero kamas chay pirqapa nampi waqtanpi kaqkuna pirqaman tiyaqkuna kay lawpi uklawkunapi tiyaqkunaqa mana paykunataqa imapas pasanchu pero rumi wakyata hayparamun kay iskay panchanchikunachi kamas chay chawpichapi wichimusqan law chawpichapi tiyarqaku y waqtankunapi warmakunaqa más al aire más al aire niqlla hinaspa paykunaqa seguramente ukuchandañas kachkan kay panchanchikunataqa nishuta ñiterullarqa entonces kaypi incluso diferentes medios de comunicación asuykun hinaspa rimarin kaypi justamente el levantamiento de cadáver nisqan rurasqankuta chayman asuykusqaku defensa civil, serenazgo, defensoría del pueblo, equipo rescate, forense, lliwcha pero ninkuta wawqillaykuna pallaykuna ambulancias demorarusqa kay hurquypi demoraronku kisay apurawman hurquspaqa hurqurunmankupas karqa kawsachkaqtaraq pero demoranku achka hatun pirqa wichaykamun achka allpa chayta minkanaguspa aspinankukama chaykama kay ganarachikullarqaku ahí está equipo de diferentes medios de comunicación asuykuspa kaypi levantamiento de cadáver pues levantamiento de cadáver nisqanta ruraykullachkanku todo lo que es equipo de serenazgo policial, defensa civil, kaymanqa runakuna pawarisqaku wawqillaykuna pallaykuna allpatapas aspiramusqaku hinañachu allpa wakpi monturayara aspimusqankuchu imaynay equipo policial chayllamanqa lliwcha pasanku lliwcha pawanku wawqillaykuna panchallaykuna ahí está kay llaki wawqillaykuna pallaykuna llaki pasakurun kanku kay Andamarca lawpi Huaychawpampa maylaw chay Huaychawpampa kachkan kaypitaq yaqa pantayina kay Andamarca Ayacucho chaypichu kachkan kay asunto icha kay napichu kay kanchkantaqmi huk distrito distrito Andamarca nisqanpa ahí están runakuna pi kachkanku hurqumuchkanku chay yakunata equipo serenazgo waqayllawanña wawqillaykuna pallaykuna chaypi vecinokunapas vecinokunapas warmakunapas kaymanqa autoridad lliwcha pawarin pero kay zonaman semana carretera faciltachu yayku ambulanciapas manas faciltachu yaykusqa serenazgokunas GPwan apasqaku carrochataraq chaymantaña kay camionetakuna yaykurqaku hinaspa chay ayakunata camionetapi aparqaku ambulancia sasachata yaykurqa runapas achkallaña kunanqa montunakurun hinaspanku kaypi qhawachkanku siempre imapipas runaqa pilanakurunmi kayna pasakurun kay llaki wawqillaykuna panichallaykuna más rimari kay programa llanchikpi más rimari mana yachayllachu kay llakiykunaqa wawqichallay panichallay mana kayllachu sino huk lawpipas kay Arequipa lawpi Arequipapipas chayna pirqa wichiykusqa mana pirqachu sino llamkarqaku hinatin pirqataña qaqayarachirqakuña anchay wichiykusqa wawqillaykuna chay construcción ruwachkarqaku wasi ruwanankupak aspirqaku wasita ruwanankupak aspirqaku y chaypi chay wawqillaykuna pallaykuna wichiykamun
hinaspan ñiteron wawqiykuna pallaykuna chaypi huk obrero wañukullan rikaw chaypi nichkanku denunciachkanku ari kay a veces trabajopi riki mana garantía kanchu riki nispa rikaw no hay garantía ari kaynakuna pasakun imaynampi porque mana justamente garantía kasqan arayku riki wawqiykuna pallaykuna pero kay arkipa lawpiraq rikaw kayku Jaina punchaw kaq pasakururqa kay Villa Continental Cayman nisqan lawpi arquipalawpi tayta Gerli Gómez Cachique payriki wañukullan payriki chaypi llamkapakullarqa como obrero y chayriki allpata hurquchkarqaku riki chay cimentanankupak rikaw chay waqtanta riki pirqayachichkarqaku utaq aspichkarqaku nisunchik y chaynapi chay wañukullan rikaw incluso dirigentes del sindicato de construcción civil paykunapas chayaronku chayman hinaspa hawarinku imaynama kaypiqa llamkanqakuqa sin implementos de seguridad astawan piñakun riki wawqiykuna claro karqa huk obracho seguramente un domiciliario chaynalla karqa rikaw domiciliario chaynapiqa riki manam chay exigenciakuna kanchu nataya equipo seguridad taya kaytaya waktaya chayqa kanchu marikaw porque kay Huamankapi pasa achka qhawaqkunapi chayna aspichkaptinku wasi ruwanankupi aspichkaptinku wichiykuspan ñitin riki wawqiykuna pallaykuna mas rimari wawqiykuna pallaykuna kayñataqmi kay Machu Picchupi Machu Picchupi tren purinanpi riki wiraqucha riki sinkachu mallaqchu imaynapi purichkarqa y chayta tren sarurullasqa wawqiykuna pallaykuna kay Machu Picchu llawpipas chayqa pasakurqa hayninpa punchawraq lunes punchawtaraq chayrika agentes comisaría de Sipaspukyo paykuna chay Sipaspukyo chaypi chay pasakurun chay serenazgo patrullajita ruwachkarqaku patrullajita ruwachkaspa riki tarirunku porque chay rielpa purinantaqa ancha mana runaq purinchu tren purichakun rikaw pero chayninta riki patrullaje kachkarqa ni pipas maypi rikusqachu pero chaypi tarirunku riki ña allparunkuña sutinta paymi kasqa Franklin Conza Aukawaki 31 años payta riki kay tren chay purinanpi tarirunku wañus hata tren sarururqa tutapay puriq tren porque tutallamiki kay trenqa purin wak Machu Picchuman riqkuna rikaw tutapata rampatancha trenqa richkan rikaw chayman rinapaq tutapanayki mana punchawqa tarinkiñachu tentaq siqakurikun chay Machu Picchu riqkunapaq rikaw mas rimari wawqiykuna pallaykuna mas rimari chaynallata rayorusqa riki mamitata wawqiykuna pallaykuna michichakuqta wak saksa marca lawpi nin riki wawqiykuna pallaykuna pay riki kay iskay alpakachankuna kasqa rikaw mana achkapaschu rikaw un mamita abuelitaña rikaw 65 pero jovenllaraq mana payacharaqchu pay riki alpakachanta michikusqa y chay michichakuchkaqta riki chay hapirusqa rayo wawqiykuna pani challaykuna y yachisqanchina kay punchawkunapi riki qapas pangrararamuchkarqa rikaw kay Cruz Hasa nisqan lawpi riki chay mama Teófila michichakuchkasqa y payta chay rayo hapirullan umachampi hapirus chay rayo kamas umachampi nin chaychi kamas umachampi hapirutin kamaslla riki pampaman wichiykullarqa rikaw chayllapi istirakururqa nishupak riki umanta rayorun seguramente umanpi karqa awqan riki awqan yawrin mitakunaqa chay yawrichata apakachakun umachankupi rikaw o awqachata rikaw sirakunankupaq entonces chayta riki rayorunqa rikaw y chaynapiqa umachampi chay kirisqa kachkan riki wawqiykuna pallaykuna kay rayukunamantapas cuidakunanchik rikaw herramientayuq purispapas algún rato riki rayo pasarunankama degachaykuspa rikaw samachaykuna
apurado mangre chayaros awasi man para manganes para rayo pical pachkanga chaya pa mi kanga y pelegona. Entonces chay marique policía de Huanca que a su cuspan que chay pica levantamiento de cadáver nishanta que ninco chay que niscanco jawan ya cae chica rayo con una peja a mayari que hay na rayo chico y chicho o chaco y chiquia nis parique una pas rimar o aujile con una pancha le gona más rimari que programa lanchik picheña tariki chayna liata hanki cae pejama título un tachora y hanchicho pero cae na tai chora y gozonchi mana foto ta teranganchicho como sigue ikoita y mata pasa coron o que ya hay pancha le hay gata pasa coron de que Dachas hanchi narikao campo con una peja chakra con una peja mana que yachta pase con una pe caro yachta con una peja mana cancho pustapas mana cancho centro salud pas hospital pas mana anki kan inas papas mana narikao sum atención cancho a veces mana ni carretera con apas kachkan la yachtan chikona mana carretera con apa y hay que atinan arima ipita kai pasa coron o que con apa con wak Huaychao Laupe. Huaychao Laupe que yaki pasacoro. Huacrachucho, Huaychao Laupe, se va a ocurrir en Palegona. Panichayanche, Wixayo Casjaricao. Chay Cachcancaro Orjo, más de 3.500 metros sobre el nivel del mar. Chayna altura Picachcan, Chay Serique. Chay fundo ni su ancho o chay anexo ni su ancho o chay caro yachta mana comunidad sino caro yachta rica en esas ranchinas ricao ganaron chico una paja ricao urgubia chaco una paja o hace chay caro renara chay si chay maimi chay panchanchik pakanan kamaga kimsa hora puri kimsa hora porinki y chirija nishorakta kimsa horata porinki mashandara caro chapera chikachkan igual que le Tense justamente que Villa Camorjaco o seguramente toda paeta Warmin grave captere que pusáramos allá doctorata nisparicao doctorat obstetrata rixega chingo obstetra paricao cha acostumbrado na chica na caro pori pericao mana ni ambulancia psiai concha chaquilla ngari que chorarga que panichalian chinas parique chairos pañata hari que acá ñam cercan ñacasca huachaconam pa cerca ya ñacasca acuchigña apasunchigña nisparique apa morjaco chaquilla o auquilagona palegona kimsa orata kimsa hora pori tarik apamuchkarqaku como pixayo man apurado manche no paciencia man ricao chayna pe más ta demoraramos seguramente chireja na chaquillawan raqta ay chay si chay atiparon wawqillaykunata ñanpi kimsa horata puriramon hasta van chaywan ricao chaywan más ta ganaram y chay huachakuy hapiron chayllapi hina tinsi wawqillaykuna pallaku tutaraqta mana ni punchawchu tuta chaysi linternachakunawan wawqillayku atendinakunku chaypi chaysi panchallanchipsu chay pusaqninkuna pasaw katkataspa ukataspa chay hipotermia ninamanta chay warmata chay hapirunanmantapas wawqillaykuna chay hipotermiawan wañukunman chay tanto chay wiksayoq warmi chay ñatari chay uña warma nasikuqpa rikaw linternachawan chaypi atendinakuspanku wawqillaykuna pallaykuna chay antes chika obstetra riki yacharqa enaspa chaypi chay parto karon parto nisqan karon chonniqpi chakrapi chonniqpi urqupi ñampi ni wasipipaschu maypi yaku tiempo pasa a veces hay wasipi qariki yaku tiempo chay muy mayllanapak nispa yaku tiempo chakunatami toalla chakunatapas limpio chatara ñampiqa maypi toallapas maypi imapas ay fatal la vida wawqillaykuna pelean kayna caro
llaqtakunapi aruyarikunchik kaypi imaynas pasakullarqa kay atención de parto nisqan wawqiykuna pani challaykuna kay Waychawlawpi. Voy a hacer un informe de esto. Ichu ñampi ñami que wachakurusqaño pani chanchik. Estamos llevando a la gestante a Huaycho. ¿Qué tiempo será, maestro, de acá hasta Huaycho? 1 hora ya, mira, ve. Una hora, vamos a entonces hacer. son 4 horas de viaje, 15 horas y Yaramonco, Jucuratawara, Chahuachacoroptin, Apangaco, El pueblo está abajo, ahí está la luz. Ya, Hemos prendido el cerro para darle calor a la paciente y también a su bebé. Ahí está Olive, el esposo, valiente el señor. Ahí está la señora, no creo que lo ven, incluso está con su hijita también menor de 5 años. Cañaicos jaco, Juninampa, Ambajazarnampa. Arikaina, Yaki, Kono, que le hago peleactanchi con una pemana hospital con Amberca, que hay pegañame que. Ahora, jepean mana panchanchi, tajare, que chaquilevancho a pamorgacos, y no. Jepeo, América, ocha, amacataruraicos, pechay, América, apamosjaco, pero igual ganáramos, Jariquiñampe, Kim Sauratan por Eramon, ya ganaron, ya pericao, y atenden a Corongo, en las papas, Jocora, por Itara, Cajarica, Alin Samachay Gospa. Apanaconco, que informa cosas, me dispara, chaipe, cachcar, jaricao, enfermero, pia campasao, o obstetracho, obstetrapscan mejari, warmi pscantagma. Más remari, o con pelegona, más remari, kai programa lanchikpe. A chaya tariki chayna llata, kai chumbibil, caslaupi, cachcan paro minero, o con pelegona, kai nañe tanto rona. Kimsa Pachaca, Pichachuncan, Mineroconas, Paicona Riquicanco, afiliados a Confederación Nacional de Mineros Artesanales y Pequeños Productores del Perú, Confimin. Afiliación Casaco, entonces Paicona, Estado Pagarique con mineros informales, Nishanjika, Confederación Nacional de Mineros Artesanales y Pequeños Productores Mineros del Perú, Confemin. Paicona rique jaina punchaumanta wawqillaykunan palaykuna hallaykosqaku chay bloqueo nisqanta kay corredor vial sur Apurima Cusco nisqanta kay sector Wincho cruce Belí de Santo Tomás, entonces mana pase cancho kay chumbipi kasninwan Cusco lawman wawqillaykuna panllaykuna chay nisqanku riki paykuna chay registro integral de formación minero chay ampliakuchun mana liuchacho complejos pajilagoigone con nispa o gilegona pelegona. Pero niscanche reinfo, más veces como reinfo, chaitame que una guata problema taruana con gorica proyecto taruarcaco, mana congreso aprobaita monancho, mama boluartepas, porque que hatun empresas mineras mansaya pa cospango. Justo chay hasta un problema con apscaro, no tengo minero con agas siempre, incluso que hay punchado con apes y me toman pipas Villacamoncho y medios de comunicación, para solamente chay, movilización de generación Z, chay ya tamasta transmite mongo, pero jaina puncho porque carga paro minero limapi, aunque mana paro parocho, pero sí movilización, congreso punco pepaigona, va con samaigos pango, periqueo, bullarjaco, congresista conata, leita mañacos para con y maleita ampliación de formalización. Paicona niscani que ley de pequeña minera artesanal, pequeña escala, mape, chay tariki paicona amonanco gilejacoy taricao. Allí va gilegona palegona porque ya ninchirica y pa niscascao mineros artesanales y pequeños productores mineros. Ya está bien, como pequeña empresa minera, que hay una mancha, gato, empresas mineras con achoricao, hay una para millones, camionadas, toneladas, jepico con aricao, pero con enchita, los mineros comunales, eso titaban aricao, que hay programa en chip, una de gonchao, para con arique, si bien es cierto, no ganchi, que hay minería para contrampe canchi, pero que hay pequeños mineros con ajarica, apenas miliam cachaconco, como chakra llama cocha genari que manan nishotaja contaminan cocho solamente chay mineros informales que hay un calao yapem oye o sacha con atarik le sepergaren con aspanco
llapa chay nakunata rikao chay llapa chay metal pesado nisqankuna kachaykarinko rikao pero puntaman chay llamkachakuqkunaqa llamkakunankupi hawkam llamkachakuchkanku rikao wawqillaykuna pallaykuna único kay qhipata chay rikuramunku chay mafia de mineros chaykuna Jesusiqa rikao llumpay sachakuytañataq principalmente kay Yunkalawpi rikao chaykunaqa manataq permitinachu bien chay hatun chay empresa minera nisqañataqmi que como carronco tanto y tanto sapa puncha 20, 30 camionadas lluqsikun rato chala toquparon ko kaela toakla te hachachankoraq taqllu tukuy travesura ruranku chay hatun empresas mineras wawqillaykuna pallaykuna entonces kaypi niwachkanchik rikao jefe por ejemplo jefe de región policial Cusco tayta Julio Becerra rikinin ari ñam intervenikunikuna ñam maskachkanikuña parlarita ama kayna chay bloqueo nisqankuna kananpaq nispa rikao wawqillaykuna pallaykuna rimarinmanku kasqa ama rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari yachisqanchik hinariki kay congrestanchikuna hasta kay universidadkunatapas tumpaykunku rikao universidadkunapiqa todo terrukullam chay sendero luminosqullam kakuchkan nispa rikao entonces justo qaynapuña niskarqanchik hinaqarik universidadnichikumanta ima profesional lluqsiqpa chay terrukuñachik lluqsimuchkan rikao ingeniero, profesor o abogado o ima sutiyuq kaspapas obstetra, médico, todos son terrucos, porque si universidadkunapi chay terrucukuna yachachishkan tenga chay pensamiento ancha lluqsimuchkanku pero mana chay fácil rimaychu chay mana chaynachu chayqapta puneq pero paykunapa pensamientoman ya chayna nichkani mana ñuqachu ari chayna nispaqa nichkani sino paykuna chaynata pensanku rikao wawqillaykuna pallaykuna chay ñuqapi nichkani chaynaqa lla profesional lluqsiqpa riki paykunapa nisqanman hinaqa terrukullañachika ima profesionalpis entonces como chay marino rikao chay marino payqa riki mana ni estudiumpis kanchu mana ni titulumpis kanchu solo marinallaman yaykurun hinas chaypi rikao jubilakurunña kunan congresista paykuna riki yanqakunata rimakuchkanku rika como actual presidente del Congreso paypa rikao terrukukunam nispa rimakachanku chaymi wawqillaykuna principalmente chay tumparqaku kay Universidad Nacional Mayor de San Marcos San Marcospipis chaqaya nispa pero ari karqam último periki chay huku chaqwa rikao chaqwa entonces pero chay chaqwaqa mana San Marcos pachuchkasqaq sino San Marcosman tumpaykunku sino huk universidad nortelawpi universidadpis chayqa kasqa entonces videokunatapas yanqa tumpananku raykuqa yanqa tikranku wawqillaykuna pallaykuna chaymi kunarika incluso Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga kaymantapas pronunciamientota hurquykamunqa a ver imanintaq kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga wawqillaykuna pallaykuna Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga kaypinin pronunciamiento ante la reciente declaración del congresista Jorge Montoya del Partido Honor y Democracia no es Partido de Honor Democracia manam chayqa existinchu es Congreso Ocupeja que mana en partido ñacho chaynan patañacho ruranko porque partido ruananko paja canan inscripción ante Jurado Nacional de Elecciones a veces hasta universidad de unos pantamonco bien chaypinisca el Partido Honor Democracia quien afirmó que Sendero Luminoso está en las universidades. La Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga expresa lo siguiente. Primero, rechazamos categóricamente que este tipo de afirmaciones. Rechaza ella vanga y mamá. Denuncianam chayna huera kuchakunata demuestrachun manachayqa ya. Kachun rikao por calumnia rikao acusasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayna periki manaña riki pipas facilta kayna rimakachaykunanpaq. Rechazamos categóricamente este tipo de afirmaciones infundadas y estigmatizadoras que atentan contra la imagen y el prestigio de las universidades públicas en el país. Segundo, reafirmamos nuestro compromiso con la democracia, la paz, derechos humanos y el Estado de Derecho, pilar fundamental de la formación universitaria de la convivencia nacional. Tercero, exhortamos a las autoridades representantes políticas a emitir declaraciones con responsabilidad y respeto, evitando generalidades
o generalizaciones que dañen el esfuerzo de miles de estudiantes, docentes, trabajadores comprometidos con el desarrollo de nuestro país. Cuarto, la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga continuará firme con su misión académica social, contribuyendo a la construcción de una sociedad más justa, crítica y libre. Ayacucho, 21 de octubre de 2025. Ahí está en Puncha. San Cristóbal de Huamanga, pues, pronunciamiento de Jorge Camorra contra Rospigliosi, con Pelegona, y Manachaylacho, sino contra Montoya principalmente, porque Paigona mi anga con la trimática, yanga con ata, con ya para la universidad, te rocolla, que tú te roco con la mía chachina cuchcan con nispa ni coro. Entonces, y mamá, a ver, auto ni con y mata pues rima y con gao. Tumpan en rai coja, chay rimas hankota pasa chinan coray coja. Kay na wakna nispa, a ver, man, prueba un rima y caring fácil, todo ojile con palegón, chay, mi cae con ata man, pronunciamiento león, sino denunciar no ojile con palegona, tienen que hacer denuncia pública. Ya que pronunciamiento da mamá, aunque ñari que carta notarial ta que Universidad Nacional Mayor de San Marcos chay cachiña, carta notarial. Anchaina con ataro dana ojile con palegón. A manacho de carta notarial van rectifica conga, entonces ahí se tiene que denunciar, pues ojo el palegón y no tenga más respeto canga, más pima. Acheña tasca Universidad Nacional San Agustín de Arequipa un calla caricao, a San Agustín perico ojo una palegona. Sindicato General de Único Docentes de la Universidad Nacional San Agustín, paicona mañacuchcan cuerique. Sueldo ko tiapoachunko 14,000 soles man chaynatam gananko chayllapa catedráticos jueces paykuna gananko ñuqayku ñataq menos llata gananiko chay kachun homologación de sueldos nis chayta mañakuchkanko chay cerca el lunes tariko awqillaykuna paykuna lunes 10 de noviembre chaypi chay yaykuykuchkanqaku paykuna huelga indefinida nisqanman. Que hay comunicado ya tarach chay chimuchkanko hay como huelgasasco nispa hay como munachkaniko mañachkaniko chay homologación de sueldos nisjanta ni dico auxiliagona palegona ya chayña ta chayna llata es kaina yarikao warmikuna principalmente pero jarikuna paskan yarikao kay cirugía estética nisjam yarikon rikao liposucción nisjangonata kay mama boluarte pues manacho uyachangona senqachangonata o allichachikorqa chay cirugía plástica nisqanto achikospan cirugía plástica o estética iguallami chayllami o bien ninko cirugía plástica o bien ninko cirugía estética. Entonces chayman risqa justamente manera kay panchanchik hinacho rika boluarte tapus wañurachimurqarqa kay operachikuq risqa oqillaykunqa sepas ya 32 añitos chay nawatayqa risqa chay liposucción rurachikuq kay lunes taraq kay Hospital Municipal Arequipa en Arequipapita tiene que ser que chaypi más sumaq sipascha más sumaq cuerpo formas chay claro kimsa chunga iskay watayuqa kisay wawayuq ñapas nasparikao wiksasapachaña rollo chayuqkunaña natinqariqa ñuqam kayta kani como modelo sipas chaypi imayna karqani muñecaina chaynam kayta munani chay muñeca chaykunapish flaca chaylla mana gorda muñecakunaq kanchu ¿no? Entonces chaynatan kayta munani nispa operachikuq risqa rikao chay liposucción nispa chay grasanta hurquchikuq chaypi chaqaya wañu kullasqa wawqillaykuna pani chayaykuna chay doctor atendiqninsi bueno sutintawan yarimaykusunchik kaypipas purispan opera emaspa wañuchichkanman mas warmikunata chay doctor mi kasqa Denis Vargas Torres payrike operarqa chay manaña aterqañachu atendita porque pantarorqa rikao chay liposucción tarwachkaptin rikao wañuymañaña hapimurqa mejor samutaña qayaykusqa nispas samutaña qayaykuspan trasladaychik yayta clínica municipalman porque kaypi mana atendinaykupaq kanchu rika nispa chayman mandarosqa chay chinkaron kay doctor mana kunankama rikurinchu awqillaykuna palaykuna chayriki director del hospital
Gustavo Rondón Fudinaga payrikinin ari ñuqaykuqa llapan chay protocolokunatam cumpliykurqaniku apamuspayku atendiykurqaniku pero gravem kasqa ña wañuypatampi ña apamurqaku hinaptinqa mana ñuqayku responsablechu kaniku nispata wawqiykuna panillaykuna ¿qué tal? ¿Qué tal? Qayrika kay doctorkunapas faciltan wañuykarachin pero es achka kutin kay pasakur riki wakiqpi imaynatay chay ruranqa hinaptinqa sumakllataman lluqsin rikaw asisqa kayna wiksacham chay grasachanta hurquchkaspas a veces tuksiparun ukunninkunata chunchulkunata sabes tuksiparun chay tuksinan pantarun riki hinaspan ukunnintaña tuksiparun chaykunapas pasakunsi ninmi riki mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay mama Delia Espinosatam Junta Nacional Justicia manaña kutiykachiyta munanchu kaqay ña kunanqa comunicadonta hurquykaramunña Junta Nacional Justicia kunan vengakurun rikaw imayna mana Delia Espinosa mana kasurqachu Junta Nacional Justiciata kay mama Patricia Benavides kutiykachiypi kunanqa kaywan vengakuchka manas kutiykachinqachu Junta Nacional Justicia más bien medida cautelar nisqantas ruraron hinaspas mana kutiykachinqachu como fiscal de la nación porque kay mama Delia Espinosa kay punchawkunapi upallachaykunman karqa ama rimanmanchu karqa pero redeskunapi kachkan riki tukuy rimasqankuna rikaw y bueno rimarqa kikinchu imaynaya pero kay casuskunamanta rikaw imayna qaykayna kaspapas hay casuskuna complena pipas maypas imayna kaptinpas nispa incluso kay mama Keikota tribunal salvaykusqanmantapas kay tribunal sayapakurun nispakuna nirqa rikaw entonces chaymantachi como venganza rikaw porque nirqa rikaw kutiykuspaqa pipas wichichun maypas wichichun igual llapantam acusaykusaq nispakuna rikaw entonces kaywan rikaw ama kutiykachisunchu kay Delia Espinosata acaso Junta Nacional tapas kasurqachu acaso ñuqatapas kasurqachu nispa chay Junta Nacional nin rikaw chay tayta Gino Ríos pero ña nirqaña como poder judicial niykurqa riki kamaslla kutiykuchun kay mama Delia Espinosa como fiscal de la nación nispa pero congrestakuna como Patricia Chirinos wakiqkuna imanirqataq Junta Nacional pa manan kanchu atinin chaqay riki mana respetachikunchu nispakuna rimakacharqaku imapaqtaq kutiykachinqa kay mama Delia Espinosata inimigunchikta imapaqtaq kutiykachinqa nispakuna rimakacharqaku riki wawqillaykuna pallaykuna respetachikuchun chay Junta Nacional Justicia nispa anchaymi riki wawqillaykuna pallaykuna kay imaman yawichinqa porque ya desacato prácticamente wawqillaykuna pallaykuna tenga kaytaqa abogados de mama Delia Espinosa riki ya pajarinpaq seguramente más willakuy kaymanta kanqa porque kunanpaqa ña niykaramunña manam kutiykunqachu como fiscal de la nación aqay nishkan rikaw Junta Nacional Justicia resuelven porque chay rimaymi ya lliw kay internet perikaw en diferentes redes sociales nisqan purerikuchka Junta Nacional manam kutiykachiyta munanchu mama Delia Espinosata como fiscal de la nación nispa entonces seguramente mama Delia Espinosa abogadonkuna pajarinkuna minchakunaman seguramente sumaqta pinsaykus tentaykuspa imatapas ruranqaku rikaw manam Delia Espinosata kutiykachiyta munachkanchu porque mama Delia Espinosa acusarqa riki chaynatapas fujimorismotapas chaymi vengakuchkanku por ejemplo ripuchakunallampaqña o sea kay como fiscal de la nación manta aviakunallampaqña nacho kay Fuerza Popular organización criminal como partido político chinkachun imayna anta Europa partido chinkarqa chayna nispa chay acusaykuspan pasachakurqa rikaw y chayñataq kay mama Boluartitapas igual riki acusarqataq rikaw pichqa carpetas fiscales chaynakuna y kutiykuspaqa chaykunatam kichaykusaq niskarqa rikaw chaymi kunan kay llapa lliw fujimorismo lliw proteginakurunku porque Junta Nacional Justicia kachkanña umanku kay
na pipas a fiscalía pipas kachkan riki aumanku chay Tomás Galvez riki churanakurunku ñalliwi naspaqa Dele Espinosa ñataq mana caso kacharqachu rika si bien paykuna parte mana Dele Espinosa pas chuyaychachu pero payqa mana totalmente sometikurqachu rika Fujimorismoman wawqillaykuna palaykuna chaymi que mana riki imatapas churakurqachu rika acusaykarirqa incluso rimakachashkarqa rika kutiykuspayqa kamaschallam llapa chay documentokunata hurquykuspanchik denunciata qallakuykusunchik nispam rimakachashkarqa latikunanqa riki mana chay pasakunqa incluso mama Boluartemanta rimaspa por ejemplo mama Boluarte kay Junta Nacionalmanta rimaspa y llapa chay atisapakunamanta rimaspa kunanqa kusisqa kakuchkan rika porque alliallenta negociaykurqa porque kay violinista presidente pariki wawqillaykuna pallaykuna paykuna castellami kinas proteginakuchkankuraq rika hasta kay congreso wataman kay 28 juliopi ripunankaman riki hinalla kayna proteginakunqaku chay ripuruptinñam ichaqa chay musuq congreso chaywanñam ichaqa riki quizás cambio karunqa rika pero kunankamaq hinallaraq proteginakuchkanku kaqaya kay poder judicial man presentanku kay mama Boluarte escapakunqa kachun prisión preventiva mana munanchu chaqa juez Juan Carlos Checli paymi chay mama Keiko pariki juez nin rika juez de cuellos blancos juez del Fujimorismo payrik nin mana kay Boluarte escapangachu yan imapaqtaq wichqasunchik punkuta nispa mana wichqayta munanchu wawqillaykuna panchallaykuna porque mama Boluarte kunanqa seguro kakuchkan porque alliallenta negociaykurqa riki juezkunawan fiscalkunawan congresowan policiawan lliwin naspa riki nanqa riki kusisqa kakuchik allinta watachaykuchik pero hinallami kachkan kay congrestanchik hinallami kachkan kay violinistanchik como presidente así que no pasa nada nispan kakuchkan vidan peligramunqa hinatinqa ayqichakunqaya como mana kanchu impedimento salida ayqichakunqaya pero proteginakuchkasqaku allinchataraqmi wawqillaykuna pallaykuna chaychi que Boluarte hawqa kakuchkan rika mana payta presuchayta munankuchu mientras kay mama Dele Espinosa kutiykamuspaqa kamasyarika denuncianqa hukta hinatin chay isusaq mancharichinqa pero kunanqa como ni Dele Espinosatas kutiykachiyta munachkankuchu allintam riki proteginakuchkasqakuraq wawqillaykuna panichallaykuna mana chayllachu yachasqanchik hina riki kay violinista riki ña cambiaykunña llapa representantes de diferentes estados, o sea, como embajadores, por ejemplo, que Gustavo Adriansen, paymanta allumpay rimaykarqa rika kay mama Boluarte pa brasun tarika jorjororqa hinaptinpas como brasun karqa hinallaraq protegispan ya mejor unoman ya pasakuy chaypi ña representamun que nispa mandarorqa rika wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte pero kay violinista riki ña chaykunata pascarospan kay Gustavo Adriansenta ya kutirachimunña rika wawqillaykuna pallaykuna qamqa manañam representante de la ONU ñachu kanki nispa nikurun wawqillaykuna pallaykuna así que mana payllatachu sino kaypi kachkan votukuna achkata riki churarqa rika mama Boluarte representantekunata a nivel internacional paykunatas riki lliw hurquykaramunña cambiaykurunña riki kay tayta violinista wawqillaykuna pallaykuna ya riki chayta nishkanku rika termina funciones de embajador de mama Dina rika entonces por ejemplo kunan kachkan riki relaciones exteriores o como canciller tayta Hugo Cela Martínez payriki tukuykarachinña riki tawa embajador kunata kay mama Boluarte pa nombras janta maykunapi embajada de Estados Unidos, España, Costa Rica y Finlandia chaypi kaqkunata chaynata Organización de Naciones Unidas chay Nueva York chaynata riki Organización de Estados Americanos OEA chaykunaman mandarorqa riki mama Boluarte runankunata y kunan chaykunatas paskarunña
Kuterachimuña, seguramente Hoctari, que reemplazó con nombran, caricao. Chayanta misión de Ginebra, Suiza, embajada de la India, chaypkas con tapas. Ya, gracias, Kaikamayan, Nisparico, Augilegona, Palegona. Por ejemplo, Chaypericao, Tuco Kachkan, Alfredo Ferrero, 10 Canseco, embajador de Estados Unidos. Paitarique, Jaina Batalla, nombra y cor, Jaricao, Chayanta Luis Iberico Núñez. Paipas, Fujimorista, Rico, Punta Taja. Alguien Harim Carja, alguien ta criticar, alguien incluso periodista un carga Luis Iberico, pero con Angaya es corrompido, aunque no palegón. Chañata representante en España, Carlos Jackson Nieto. Paipas igual Costa Rica, Pellam Casja, Chañata Ernesto Basulto Ríquez, Finlandia. Paikon aña Kuti Chacamonga coña o Gilegona Palegona. Sanchina que Adrián Sempa, etapas Naciones Unidas o que ONU niscan mandaro con Anguatalla, Julio Quillayape, Pericao, que Julio Quillayape, pero ya pa etapas ani Caramón, ya Kuti Chacamoña, Nispa, Chañata José Luis Sardón, Tabuada, pa etapas Tocorachín, ya que Organización de Estados Americanos más recientes como OEA, Chaiman, Tarico, Gilegona, Palegona, Chañata, Taricao. Tocorongña Tajcargo, Luis Chuquiwara Chil, como representante del organismo internacional Sedne Ginebra Suiza, Ginebra Suiza Mantapas, Aviaramoña, Aripucoña, Huasiquiman, Nisparique, Oaujiliaigona, Panichaliaigona. China que pasa cuchca o que le gona pan y chalia icona incluso ricao como caso de Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Maldivia, chaypipas asumich carga que chay la pampiña asumis diplomático Javier Paulich paitapas ricao tucupaycachín ricao chaynaja kay violinista rique cambia y con yapa Mama Buluarte pa embajador ninconata. Chayna tariki chayna llata hawjele panchalaya yachkan chinarika Tribunal Constitucional Tribunal Constitucional kay mama kay kuman sayapakoykos pariki chayakamanam delitucho nispani koron chay tamike konanka aprovechachkanko como PPK rike ya archivakuchun chayllapa denunciaykuna yanqamantam ñuqata acusaban con nispa kay corrupto PPK wawqillaykuna pallaykuna kay paymanta chay historia kachkan rikao pay rikao chay tayta joven caspa rikao kay Velascopa tiempumpe ayqirqa wawqillaykuna pallaykuna porque pay mana allin rurasqanmanta rike hatikachaykurqaku wañuchinankupaq carcelanankupaq hinatin ayqikurqa Estados Unidos chaymanta rike hawkayaykarutin kutiramun hasta presidente tapas nombraykunchikraq entonces kay vende patria wawqillaykuna pallaykuna kunanqa rike imanishkanta ñuqaqa santuy chuyay chamkani nisparaq entonces mana payllacho beneficiakunqa achka político kuna wawqillaykuna pallaykuna kay leywan mana chayllachu PPK nishkanta archivaruchunqa hinaptinqa denunciaykusaqmi chay acusawaqni fiscalkunata uchku wasipin paykunata kikinkuta tiyachisaq nispa riki kay corruptokuna wawqillaykuna pallaykuna kay Tribunal Constitucional sayapakuyninwan tikraykunqa nishkan rikao ña nichkaña abogado de Julio Midolo kay PPK abogado nichkaña vamos a denunciar a todos los fiscales kay imapaqmi kay PPK ninchikta acusar nispa riko wawqillaykuna pallaykuna pero es PPK un tremendo corrupto wawqillaykuna pani challaykuna mana chayllachu Susana Villarán paypa abogadanpas igual ña como Tribunal Constitucional mama que como sayapakuykun por lo tanto ya beneficiado paypas ña solicitachkaña pero mana paykunallachu beneficiakunqa kaypi kachkan achka rikao ahí está Mama Keiko, ahí está Ollantumala, Susana Villarán, Lourdes Flores Nano, PPK, incluso Toledo, incluso Aliaga, López Aliaga. Entonces kay achka corrupto kuna wawqillaykuna pallaykuna beneficiakunqa kay Tribunal Constitucional pa kay resolución ninwan indulgencia para todos los corruptos wawqillaykuna pallaykuna
Entonces mama Keikuta apuyasqan rayku mama Keikuta ama uchkuwasiman apaykunanku rayku kay leyta quykuramon y kunan beneficiakuchkanku huk runakunapas. Es igual, leykunata ruaykamunku kikinku beneficiakunankupaq, pero en realidad chay leyqa beneficiaykun llapa kay llapa llaqta waqachiqkunata wawqillaykuna palaykuna kunaqa paykuna mas kallpawan kakuchkanku kaq leyninchikpis kachkan ñuqanchik favorninchikpi nispa chaymi llumpa delincuencia kush chaymanta ña politicokuna especialistakuna rimachkanku yanqapaqcha Lima rikunan estado de emergencia kachkan kimsa chunka puncha hasta noviembre kan kimsa chunka puncha chaypi nisqa yanqacha kay tayta violinista Limata kay churan riki estado de emergenciaman porque leykunaqa hinallamik beneficiachkan primero leytaraq cambiananku hinaptinmi resultado kanqa porque manam resultado kanqachu yanqam kay Limata churachkan kay estado de emergencia nichkanku y chiqapchayqa wawqillaykuna palaykuna porque leykunan beneficiachkan riki chay corrupto runakunata kay mama Keikuta beneficiaykun hayka runakunata haber beneficiakunqa kay indulgenciankuwan patronankota beneficiaykun y beneficiachkan llapanta chaymi kaypi hawachkanchik wawqillaykuna palaykuna pim allin llaqtapaq llamkaq y pim chay Fujimorismo kasta y llapankun wichinanku wawqilla huk puncha wichirunqa hinaspaqa llapachankun wichinanku por ejemplo ña hawachkanchik ña chiqap uyankuta rik wawqillaykun defensoría del pueblo defensoría de mana chiqaptapuni llaqta defenderchu yanqa sutillan kay defensoría del pueblo en realidad defensor de los grandes corruptos con el defensor del pueblo ricorrigoron chaynata Junta Nacional Justicia pa uyantapas yacharunchik ñarikaw mayma Delia Espinosa tapas kutiykachiyta munachkankuchu y kay Patricia Benavides tapas fuerza kutiykachiyta munarqaku imapaq chay leykunawan o sea chay procesos judicialkunawan beneficiakunankupaq y kunanqa kay Tribunal Constitucional pas mana trabajuntachu ruwachkan Tribunal Constitucional kunan rikurikoron como juez wawqillaykuna palaykuna chaysi kunanqa llapa chay proceso kuna tribunal llamanña chayanqa como si fuera tribunal última instancia de procesos poder judicial huchayuq kachkaspapas huchayuq kay mama Keiko huchayuq kachkaspapas tribunalman presentakuykunqaku tribunal nikunqa ari yanqamantam acusasuchkanki anulado y kunanqa achka procesokunatañas presentachkanku wawqillaykuna tribunalman ya se convierte en última instancia Tribunal Constitucional qariku wawqillaykuna constitución defendejme pero mana Tribunal Constitucionta defendinchu Fujimorismo hayka kutitañataq constitucionta lliw tikraparonku yaqa pachaka artículokunata Tribunal Constitucional amaya chayta tikraychikchu manam chayqa allinchu nispa rimayllapas rimarqachu no awkam leykunata tikraptinku uyarayakurqa pero kunanqa tribunal manam constitución defendeqchu rikureron kunanqa kay llapa corrupto defendeq mana chayllachu sino rikurikoron última instancia poder judicial o sea poder judicial pa maman rikurikoron kay Tribunal Constitucional entonces kay Tribunal Constitucional mana trabajuntachu rurachkan kunan kay Tribunal Constitucional rurachkan imatam kay acto de inconstitucionalidad nisqanta rurachkan wawqillaykuna palaykuna chayta mana rika especialistakuna riki tantiamuchkankuna aunque huk iskay rimay kachkan pero igual mana kasuchkankuchu pero wawqillaykuna ñuqanchik llaqta yachananchik kay institucionkuna riki ña nirqanchik kay Fujimorismo llapachanta dueñoyanqa hinaspa paykuna munasqankuta ruwakuspanku pakanakunqaku nispa chay ñanpi miki kachkan wawqillaykuna palaykuna mana chayllachu rika kaypi justamente kaynakuna rimasqanwanmi que kaynapa rika acusasqa kachkan rika kay mama nosotros Delia Espinosa pero kayta mana Delia Espinosa choriman sino expresidente de Tribunal Constitucional Marianela Ledesma kunan imanintaq pay Tribunal Constitucional kunanqa rikurikoron kay juzgamiento de decisiones o jefe de sistema judicial y eso es peligroso peligroso chayqa mana allinchu porque entonces imapaqñataq poder judicial kanqa si tribunal ñam allinmi manam neq kanqa tribunal poder judicial culpable niykuronqa tribunalqa niqa manam
Tribunal Constitucional, o sea, que Poder Judicial, ni coronga manam chay alincho, no tribunal no tak alin meningo, entonces que Tribunal Constitucional y que manan alin yam kaita chorrach que ya está en falto de la Constitución, entonces que hay institución como Tribunal Constitucional, Junta Nacional de Justicia, chincanan con la pelea, no que dejamos gobierno chay con ata yui manachkanman, pero maijin ya kanga pasicao. Igual que hay Vladimir Serrón, ya que Montesinos Nerón, ya Vladimir Serrón, igual pai pasó a con la pelea con etapas Poder Judicial ni coronglicao, Jolrichaikim Kachkas, Jarike 1.600.000 soles, van cuentas bancarias ni rampe, Chaitamrique, Chaitamiki, Quitachaikusaiki, con Esparique, que hay sala de apelaciones permanentes especializadas en extensión dominio, Rique Lima, ni coronglicao, Palegona. Pero Kachkanta ley de extensión de dominio, Chaiman seguramente se llama con apelan gacha, Kaitaita Vladimir Serrón, Rico Aujilekona Palegona. A Chainiata, Chainayata, Kaikito Bellido, Aujilekona Palegona, Chincachita, Monachkan, Llapa, Parque de las Leyendas, Nisranconata y otros recintos, Kaiwamangapis Kachkan, Parque Ricao, zoológico. Parque Leyenda es zoológico, Miki. Kaiwamangapis Kachkan, zoológico con atas Chincanampa, Kai Guido Bellido presentach, que incluso con un candidato, Kai Guido Bellido, partido político en Kachkan. Por lo tanto, Aujilekona Palegona es peligroso que Guido Bellido, pues ima parta chinga, Llapa, museo con mejor parques de la leyenda conata, Otagrique zoológico conata, porque el parque leyenda es un zoológico. A pobre animal ya con sofren caen en wagna nispacho, uicha agenda 2030 nisjanta complispacho. Chay animal ya con que sofrechkan cotigo chon al pan man nispacho, no sé, y me chay objetivo que Guido Bellidopa, pero en país se presenta con un proyecto ley, que chay Llapa zoológicos nisjanta wichkanankopa en 10 años. A Conan mata chinka watamanga manaña existiga zoológico en Checona, así que zoológico Huachipa y zoológico aquí de Totorilla. A jugado con aves Kachkanji zoológico así que zoológico con chincanga, según que mucho proyecto ley man. Y de manera que hay proyecto ley aprobas caracho Kachkan, pero ñaya presentas caña Kachkan kai ley guaujilegona panchalegona. Y tu cuchaigona había chaigona pajarike guaujilegona palegona. Acá Guido Bellido para tramitar que Poder Judicial archivaicon ganichkan aricao. Entonces igual naconaps beneficia cochcanco porque país también acusa cargaco por terrorismo aricao. Entonces ñari que juicio oral ni cachcaña. Entonces chaitari que tercera sala penal de apelaciones ni coron. Bueno chaita evaluaicos payari que chay proceso ta archivaico chonnispa. Bueno. Entonces paigonas beneficia cuchcanco. Bien, Aujilekona Palegona beneficia cuchcanco ya que ley con americano, porque aunque hay acusación, bueno, de parte del Fujimorismo, que en Guido Bellido ya tacho, sino achka que político con atarico Aujilekona Palegona. Kikin chayachan chay kasjan o magna kasjan paricao. Bien, Aujilekona Palegona con anga toku painin manchay golanchi kai programa lanchikta, ya son 9:08 de la noche. Pagaringama tota mantakama. Tucuycuña, Rimarininchi, informativo regional. Uyariway, Sapapuncha o Kai Orata, Kai Guaira Wasintakama, Yatana Kama Chikuinintakama. Kai Pimerimasu, Tukuyricha, Huyakuykunata, Yachtanchikpata, Peru Suyunchikpata, Hinaspa Huklaukunamantapas, Imam Kahta, Mana Pantachinakuspa. Chaynaja, Liu Yanakuychik, Hinaspa Kichaychik, Uyarinata, Uyariwanaykichikpa. Tarcisio Quispe, Willarimo Sunkichi, Chaynaja Hayakamuy, Willakamuay, Uta Asuykamuy Rima.